क्या नागालैंड में हो रही है शैतानी पूजा? शैतान का नाम लिया और शैतान हो जाता है हाजिर। Hello, hi guys. So once again, welcome back to my channel. To sob manu ke good evening. To sob manu bi bhal hobo koina biswas ase. To aji ekta aru kahani ekta loina ahi ase. Etu kahani bi ase aru real bi ase. To etu moi story alop share kuribo. Etu piche te moi research kurina pa laga bi apni khan ke bi moi sabole bi hali dibo. To moi koa la te pra kunba to biswas na kurina bi thakibo pare. Etu karne moi etu bi sabole hali dibo. To moi etu la kotha opor te moi first te moi share kuri dibo. To enika ase ki, enika ase. To moi khan laga film khan te ene khan te tu huni na ai thakia laga ase. To Saitan ke na, Saitan ke puja kura la, Saitan ke pray kura la, Saitan ke amen kura laga moi khan huni na ai thaki ase. Bhut la film nohoile bi ki ki la film te hoile bi etia real te ki hua na ahi ase koile tu moi khan laga Nagaland state te etu laga charta to bishi jana ahi ase. To etu la kotha bi bishi huni na ahi ase. Etu opor te bi etu enika kurina khobor bi pai na ase. Moi khan Nagaland government pra bi etu la opor te bi action lobo bi enika bi huna, enika bi huni na ase. To moi ekta kahani koi dibo apni khan ke. To apni khan biswas kuribo na nai? To etu tu ki ase koile tu moi khan Christian khan pra tu koise, etu tu Saitan number ase koi to, 666 hoise koile to Saitan number ase koise to na. To etia etu laga kahani nisna moi to time pass ki, etu antichrist la nohoile bi ki ase, ki ase, etu khan tu moi biswas kura nai de, moi biswas kura nai. Hoile bi moi khan la Nagaland laga history laga, India laga te pra enika news te moi huni pa tu ekta shocking, ekta enika wala bi moi jani na ase. Aru etu opor te enika ase, to moi pra share kuribole mon ase. Oi, moi khan la Nagaland te etia etu laga bishi kotha enika huni ase. Hoile bi ajikali laga bacha khan, ajikali la young generation khan, apni khan ekta, oi, etu laga jal te phasi na, etu la jal te thaki ja khan ke tu aru wapas anibole tu alop tu tan hobo, tai khan ke ghurabole. Hoile bi, moi la brother sister khan, etia apni khan etu la jal te na phasa khan tu ekta hoshiar pra thakibi, ekta alert pra thakibi. Apni khan ke poisa pra bi ahibo pare. Nohoile apni khan ke research kuribo. Tai khan, khali tai khan tu rati te kam kura la ase. 12, 1 baji phale cemetery te jana kote hoi na tai khan enika pray kura la ase Saitan ke na. Hoile bi tai khan din te tu normal life thakibo. Normal e hobo. Enika homoi te apni ke, apni la kami, apni la komi ki ase, apni la komjor ki ase, etu tai khan study kuribo de. Etu study kuri na apni khan poisa laga tension bishi laga enika khan ke tu poisa pra bi apni khan ke duri bole bi pare de. Nohoile mobile apni chulabole mon, sati tu iPhone chula ase, Samsung Galaxy chula ase, sati tu laptop chula ase, kona apni la mon te lalach ulaise koile tu, etu enika khan, enika time te apni khan giri bole laga rasta tu giri, enika khara thaka tu apni khan giri bole laga bi, enika bi hobo bi chance ase de. Etu karne hoshiar thakibi, hoshiar pra thakibi, etu moi share kuribole mon ase. Aru kiman jon bi bacha khan ase, young khan ase, apni khan bi hoshiar kuribi. Apla baba ama khan bi bacha khan ke bi sikabi de. Baba ama khan bi bacha khan ke sikabi. Enika ja, jete manu khan enika apni khan ke kiba kibi dise koile bi nalobi, nohoile kiba kibi khabole dise koile bi nakhabi. Etu samjhabo lage. Nohoise koile tu ki jane, kismat bia hoise koile tu antichrist laga te giri jaise koile tu aru wapas anibole tu naparibo. To crusade, crusade, crusade kura te pra kunba khan tu duri na ulabi enika moi dikhi paise de, moi la chuku te moi crusade khan bira de. Etu karne etu bi share kuri di ase. Moi nisna ekta gorib manu na, moi nisna ekta gorib manu, moi la komjor janise koile tu ki jane, moi bi giri bole la bi hobo pare. Hoile bi Isor ke, upor wala ke biswas kuribi. Upor wala ekdin nohole ekdin tu nija rasta dibo. Etu biswas kuribo lage de. Etu etia hoise koile tu moikhan bi strong kurina thakibo. To enika te nagiribo karne na. Etu olop share kuri di ase, thik ase. Moi side te screen te moi play kuri dibo. To apni khan etu sabi, to hunibi. Tai khan ki koa ase na. Aru ekta aunty pra Nagamese pra bi koa la bi ase de. Thik ase, to apni khan hunibi, moi side te play kuri dibo. Nagaland के सबसे बड़े रहस्य से उठेगा पर्दा। सुंदर वादियों की आड़ में चल रहा शैतानी खेल। क्या नागालैंड में हो रही है शैतानी पूजा? शैतान का नाम लिया और शैतान हो जाता है हाजिर। ये आपने किस्से, कहानियों और फिल्मों में कई बार सुना होगा, लेकिन क्या अब यही शैतान नागालैंड में बच्चों की जिंदगी का हिस्सा बन रहा है? क्या यही शैतान बच्चों के बीच अपना प्रभाव बढ़ा रहा है? जिस तरह घरों और मंदिरों में भगवान की पूजा होती है, वैसे ही क्या अब नागालैंड में युवा इस शैतान को पूज रहे हैं? क्या ये शैतान युवाओं पर इतना हावी हो गया कि आस्तिक और नास्तिक से आगे निकलकर युवा तंत्र मंत्र के रास्ते पर चल पड़े हैं? अब सवाल है कि आखिर शैतानी पूजा होती क्या है? दरअसल इस तरह की पूजा को अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए किया जाता है, जिसमें किसी भी तरह के नैतिक नियमों का पालन नहीं होता। इस पूजा को करने वाले लोग शैतानों से जुड़े बताए जाते हैं। लोगों का ऐसा मानना है कि शैतान एक वास्तविकता है। ये लोग इस शैतान को देवता के तौर पर मानते हैं और उसकी पूजा करते हैं। शैतानी पूजा करने वाले लोग शैतान को ईश्वरीय शक्ति का विरोधी नहीं मानते, बल्कि शैतान को मानव विद्रोह, व्यक्तिवाद और स्वतंत्र विचार का प्रतीक माना जाता है। अब सवाल है कि आखिर जो नागालैंड ईसाई बहुल राज्य है, वहां शैतानी पूजा चर्चा में क्यों है? क्योंकि शैतानी पूजा करने वाले लोग तो किसी धर्म को मानते ही नहीं हैं। दरअसल नागालैंड में शैतानी पूजा की जड़ें लगातार मजबूत हो रही हैं। ये काली शक्ति धीरे धीरे युवाओं को अपने कब्जे में जकड़ रही है। जानकारी के मुताबिक कुछ समूह नागालैंड के युवाओं को शैतानी पूजा में शामिल होने के लिए 1 लाख रुपए और एक दोपहिया वाहन देने का वादा करके लुभा भी रहे हैं। इन्हीं सब ने कुछ नेताओं और ईसाई समुदाय की चिंता बढ़ा दी है। इन विचारकों का मानना है कि ये शैतानी पूजा उनके गहरे ईसाई विश्वास और उनके पारंपरिक मूल्यों को कमजोर कर रही है। चाहे मतलब नागालैंड आपको पता ही है कि क्रिश्चियन स्टेट है, हमारा 99% क्रिश्चियन है यहाँ पे। तो इसको लेके हमारा कोई, जैसे कि आपका हिंदुइज्म हो, इस्लाम हो, हमारा एक, you know, we have एक रिलीजियस बिलीव्स होती है। जैसे क्रिश्चियनिटी का जो होते हैं, हमारा कोई बिलीव्स होती है जो इसके खिलाफ जो अभी चल रहा है ये सैटेनिक वर्शिप। आपको पता ही होगा कि यूएसए में तो बिल्कुल भी एक ऐसी चर्च है, सैटेनिक चर्च, जो शुरू हुआ था एलिस्टर क्रॉले ने, उसका कोई सर्टन बिलीव्स है, उसका कोई सर्टन रिचुअल्स है जो क्रिश्चियनिटी से पूरा टक्कर देती है। तो जैसे कि 2025 this year मई में दो स्कूल के बीच लड़का लोग झगड़ा हुआ, मारपिटाई हुआ, और जब इसका मतलब इन्वेस्टिगेशन किया तो किसी बच्चे के साथ हाथ में लिखा था 666। और हमारा Christian, according to the Bible, हमारा ये क्रिश्चियन धर्म में 666 नंबर एक होता है कि हम सैटेनिक नंबर बोलते हैं उसको, क्योंकि सैटेनिक चर्च करके एक पूरी प्रॉपर एक चर्च है जिसका भी कोई, you know, rituals है, जो उसको लेके ये चला रहा है यहाँ पे। और इसकी वजह से लोगों को मतलब झगड़ा हो रहा है, जहाँ जहाँ पे मतलब कोई ऐसे रिचुअल्स हो रहा है जिसकी वजह से लोगों को तकलीफ हो रहा है। To thik ase, iman te moi video end kuri ase, sob manu ke bye bye, bye bye, bye bye. Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?